Оьрсийчоьнан президенто йоьдучу пресс-конференцехь шен лакхара мах хадорна гӀадвахначу Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана баркалла аьлла цунна. Нохчийн «Вайнах» телехьожийлан журналисто, хьуна хетарехь, стенца доьзна ду Малхбузено Кадыровна а, цуьнан гонна а дуьхьал йоху санкцеш аьлла хаттар динера президенте. Кадыров шен республикан интересаш Ӏалашйина ца Ӏаш, йоллу пачхьалкхан гӀаролехь лаьтташ ву, цундела Оьрсийчоьнан оппоненташа цунах шайн Ӏалашо йина аьлла жоп деллера Путина. Ас даггара баркалла боху Оьрсийчоьнан президентна Путин Владимирна сел лакхара мах хадорна ас дечу кӀеззигчу гӀуллакхе. Малхбузен пачхьалкхийн санкцех дерг аьлча, ас царна са ца гатдо. Оцу дозанаш тоьхначу тептарехь со ца хиллехь дара доьхнарг. Оьрсийчоьнан бакъболчу патриоташна бен тухуш яц санкцеш, цундела Ӏаламат лакхара мах хадор ду иза аьлла билгалдаьккхина Кадыровс. ГӀалгӀайчоьнан хиллачу вице-премьеран Цечоев Султана, цуьнан кӀентан Цечоев Адама хӀусаме хьаьвсина полисхой. «Ингушэнерго» компанин урхалла деш вара и шиъ. Евкуров Юнус-Бек мехкан куьйгаллехь волчу заманчохь вара Цечоев Султан вице-премьер. Ткъа 2016-чу шеран гӀуран баттахь «Ингушэнерго» компанин куьйгалле хӀоттийра иза. 2012-чу шарера схьадуьйна Малгобекан кӀоштан префект вара цуьнан кӀант Цечоев Адам. Ткъа 2018-чу шарахь хӀоттийра иза «Ингушэнергон» коьрте. Ницкъаллин структураша бахарехь, къоланаш дара а, шайгарчу даржел уьш совбийларан бахьанашца дара церан цӀийне хьовсар. Шайн пачхьалкхан байракхца 2022-чу шеран гӀуран беттан 16-чу дийне кхаччалц Оьрсийчоьнан спортхойн бакъо хир яц хьуьнарш гайта. Дуьненаюкъарчу, Оьрсийчоьнан антидопинг агенталлашна юкъахь лаьттачу къийсаман гурашкахь бина оцу кепара сацам «Спорт-арбитраж» кхело. ВАДАн исполкомо хьехна 4 шарна Оьрсийчоьнан спортхой дуьненаюкъарчу къийсадаларшка ца битар. Цул совнаха 2 шарна Оьрсийчоьнера дӀаяьккхина дуьненан чемпионат а, олимпиада а дӀаяхьа бакъо а. Дехкар ца хьакхало континентал ловзарех. Оьрсийчоьнан антидопинган агенталло ВАДАна такха деза 1 миллион сов доллар компенсаци. Стохка дуьйна кхелан сацам бовзуьйталц шаьш йинчу харжех.